Mapya nga dumog. Bahad ni Damag. Mabuting Balita, 1143, DZMR, Missions Radio. Si Cristo sa radyo, para sa mundo. Itiag daw nga oras tayo kakabsat, alas 5:52, itiag sapa. Naimbagal daw kakabsat iti Huwebes, may kasanga pulukot innam ti mabilang iti bulan iti Marso. Ayan, idirabi kat talaga medyo marit nata iti pudot na kakabsat. Laglumingit tayon. Kat kung na nagaro di nanggagantay kakabsat, winilabasa tayo, mangrugin manan iti pudutan, iti summeran kakabsat. Kat dati mo change climate tayo, nga dati mapataor na nga sakit. So, ang tanga kanahin kumati panagandad tayo kakabsat. Well, nagyaman tayo, anyaman nga panawan nga daka na tayo. Anyway, iti dati nga gundawin dalam kaya dalam miis, kimiti aldaw, medyo sumingising iti editon. Kat, well, nagyaman tayo lahat, anyaman nga panawan nga daka na tayo kung nagargya kabsat. Di ba, iti apo nga pagserserbian tayo kat pulos ng hangag balbali. Well, makipagpasisman dating ang programa. Nagsapanap na itinam naman maripudluan sa Kingana iti Biyernes, iti dating stasyon 1143 DZMR Santiago City. Iti nagsakamangkabkablao kada kayo, iti aldaw iti Huwebes Lawrence Salazar. Sa pulet at kamagek, tatimig mo't mangket, talnagkalket. When sigat isap sa pulet, Jesus na ay ayatek, bendition mo turayek, sikat sikat sa pulet, amang parmek, no sa iruan na bilegasine. When sikat isap sa pulet, Jesus na ayayatek, bendition mo turayek, sikat sa pulet na agnaet, kanya keturayek alagamet. When sikat isap sa pulet, Jesus na ayayatek, bendition mo turayek, sikat Amen. Yes, sikat siyap sa pulet. Well, manipod kakabsat di libro iti Ruth, chapter 1, verse 5 to 18. Ruth, chapter 1, verse 1 to... Ruth, chapter 1, verse 5 to 18. Kat isu ti kinunana, adtoy, ni abirat mo, nagsubli iti ili na, kat iti Diyos na, agsubli ka ala, sumurot ka kin abirat mo. Kit ni Ruth kinunana, di ka kumatarigagayan kanya baybayan ka. Ken agsubliak manipot iti isusurot ko ken ka. Ta sa dino man apapanam umayak to. Sa dino man apag naedam agnaedak to. Iti ilim isunto ti ilik, iti Dios mo isunto iti Dios ko. Sa dino man pakatayam matayak to. Ket sadyay maitabunak to. Ni Hiuba aramiden na kumaakasta kanyak
ken ad-dapay iti uray anya nilaeng patay iti mamagsina kadata. Ket idi nga isu makita na anabileg itinakem na iti panakikuyog na kenkwana da di na insao when insasaon kenkwana. Ruth chapter 5 and 18 kuna na day. One kakabsat chapter 15 to 18 kuna kumahanga pa. Sorry po. Okay, well, agyaman tayo kakabsat kadagiti nga sasao iti apong entay binasa. Well, since dating nga man ket celebration kakabsat iti Women's Month. Well, kahit kuman nga i-address dating nga mensahe tayo kakabsat dagiti naganak tayo when nanay tayo. Dagiti madama nga agdingdingnig kaya sibsiba iti radyo da. Kaya dagiti nanay nga nakatune inan iti dating nga gundaway kakabsat. Kaya itong i-address daytoy idedikar daytoy ket dito nga pakaistoriyaan ni Ruth makita tayo no siya no sinno tayo adda iti talong i-present ko tinga nga klase nga babae kakabsat kitain tayo man no anya saan po tayo dito yan. Well, iti Biblia adda iti may nga libro kuno na ang dati ko binasa tayo Ruth mawagan ti Ruth ket nairugi iti nga libro kakabsat iti Ruth iti may nga didigra ngem naglipas iti may nga balegi. Pakasaritaan no kasatno nga iti Dios tinulungan na iti may nga Moabita nga babae nga sinaang nga managan iti Ruth. Ket insalakan na manipod ken patay ken kinasipnget ket panagbalin na nga pasit iti karina para kadagiti Israelita. May nga istorya no kasatno nga nabalbaliwan daytoy nga babae manipod iti basol ngem nagbalin nga kapututan ni Jesus. Istorya iti managbasol ngem sinurot iti parabor iti Dios. Makita tayo dito iti pakasaritaan iti tallo nga balo. Ni Noemi ken iti duwa nga manugang na sino dayjay ni Orpha ken ni Ruth. Nabitpay nga nabalo dagito nga babae ket ita addada nga naulila iti maysa nga nakarigrigat nga lugar iti Moab. Basit wenno awan pa yan iti namnamada para iti masakbayan da. Agpadada nga taga Moab ni Orpha ken ni Ruth. Ngem taga Huda iti katugangan da nga ni Noemi. May sa isu nga Hudyo ket amuna iti Dios. Ket awan ti rason nga agtalinaed isu na iti lugar ti Moab nga maawagan iti pagayusan iti tanap. Kas mabasa tayo kakabsat iti libro iti Salmo kapitulo 60 bersikulo 8. May isa nga nailunod makarimon maumsi nga lugar. Kas inawagan iti Dios daytoy nga lugar nga pagagusan iti tanap, iparparangarang na ditoy nga nabababapay ngem kadagiti kababaan nga adipen. Ket kas iti maysa nga pagayusan wenno pagbugwan usaran dagitoy nga adipen nga dalusan dagiti saksaka iti amo da. Ket makita ditoy kakabsat, makita tayo ditoy nga idi nga natay iti asawa ni Noemi inkedengnan iti agsubli iti lugar nga binindisyonan iti Dios. Binindisyonan iti Dios dagiti tao na. Adda ditoy iti pakasaritaan iti tallo nga babae nga adda iti nakalidlidaan nga kasasaad. Ngem adda iti dakkel nga maadal tayo no kasatno nga sinango dagiti nga tallo nga babae iti agdama nga kasasaad da iti dayta nga gundaway wen iti dayta nga tiyempo. Well, iti dayta nga bigat kahit kuman nga kitain tayo iti kabibiyag dagiti tallo nga mga balo nga babae. Umuna, may isa nga balo iti lugar iti panakaabak. Di verse 8 ken 13 makita dita kakabsat. No basahin tayo binasa tayo tatay. Well, ako mabinasan amin tatayan iso nga kitain yung tulat ta kakabsat. Kurang di oras tayo no basahin amin dagiti bersikulo tayo. Verse 8 to 13 kabsat. Ni Noemi ket ladawan iti maysa nga anak iti Dios. Nga timmangken ken limamiis iti Dios. In verse 13, makita tayo iti rason, iti panakaabak na. Tatiima ni Huba, rimwar ang maibusor kanya. Una na. Kanayon nga iti supapak iti basol kakabsat. Awan iti nasaya at nga magunod iti tao, nga nabalbaliwan, sanang to piniling agsubli iti kinadakes. Kuna na iti Galatians chapter 6 verse 9, di tayo nga rin mabannog, iti panagaramid iti naimbag ta intong tiyempo na agapit tayo no di tayo maupay.
kini di Proverbio kapitulo 13 bersikulo 15 iti nasayada panagaw-awat mangted iti parabor ngem iti dait ngem iti dalan iti managsalungasing narigat. Do utubid tayo kakabsat iti panagsasaon ni Noemi malipod ka iti binasa tayo aya. Makita tayo dito eh. Uy na makita tayo iti anay nga panakabak ng talaga kinaawan iti namnaman sila hopeless isuna. Di verse 8 kin 9 awanan iti namnama para iti agdama saan nan nga maiwanan. Iti bagina ken iti duwa nga manugang na awan iti pagsapulan na. Awan pag naedan na awan iti nabati ken kuana malaksid iti Dios. Saan na nga malagip ngem adda umdas ken kuana agsipud ta adda ken kuana iti Dios. Iti verse 11 aging gana iti 13 awanan iti namnama iti masakbayan talaga nga no kitaan na di kasasaad nan inyangay pa iti mabaling ko mapagpanakkel awanen awan iti namnama iti panagbiag kon uray iti masakbayan na talaga nga naladingit awan iti asawanan awan dagiti duwa nga anak nan nga lalakin awan iti mabalin nga makita na iti masakbayan na no di panay ladingit kin sakit gapu iti gatan iti basol kakabsat nga masapol nga pagbayadan na adda nga panpanunutin ni Noemi iti na materialan nga banag ngem iti na espirituan nga banag. Among kadikabsat nga iti basol kanayon nga guyuguyon na ka na saan mo nga mailasin iti dakes kin saan. Dalinteg kin killo. Kuna na Isaiah kapitulo 5 bersikulo 20 asi kayo pay da kayo ang mangibilang ana imbag iti dakes ket iti dakes na imbag ibilang yo asip nget iti lawag ken iti lawag asip nget ibilang yo ana samit iti napait ket iti napait na samit. Anya iti supapak iti panakaabak na. Iti verse 8 ken 9 aging gana iti 15 pinatalgedan na ni Ruth ken ni Orpa nga agsublidan iti ilida ken iti didyusenda. Binagan ida nga nisisiat iti kasasaad iti Moab. Siyempre awan mo tinamnaman na awan ni Noemi awan mo iti amo na nga sarili na nga sarili ng tupay haan ng tupay nga babiyag iso ka kuna nga pangkaratag gid ili yon tahan kayo nga babiyagan kaya haan kayo nga kaya nga biyagan ta mo di asawa kon mo di asawa yon kaya mabalinda nga makabiro mabalimpay nga makabirok da iti kapadpada nga kailiyandang asang asawa da so ada iti basbas ni Noemi nga ni Orpa kinirot mabalinda nga agsubli ka gid luglugardan. Amo yung kabsat na pukaw ni Noemi iti bilig na nga agbalin nga silaw para iti pakaydaydayawon iti Dios kadag iti manugang na. Amo na nga adda iti Dios kay kuana nga ti panagkita na kakabsat ket awan iti namnamanan. Ni Noemi ket maysa nga pakakitaan nga no agbibiag tayo iti basol ket dumteng iti panaglamiis iti pamati tayo saan tayo nga agbalin nga bilig nga silaw ken asin iti aglawlaw tayo. Kung na iti verse Matthew chapter 5 verse 13 ken 14 da kayo iti panakaasin dagiti amin nga tattao ngem no timamnayon iti asin saanen ama mapaapgad awan serserbinan judi ket ti maibileng iti mapayat-payatan da kayo iti panakasilaw iti lubong saan amalinged iti ili anabangon iti rabaw iti maysa bantay. Kabsat iti tunggal maysa nga agkunang anak iti Dios masapol nga agbalin tayo nga dalan tapno adupay iti makaammo ken umasdeg iti Dios. May kadua kakabsat, may nga balo nga adda iti lugar nga pumanaw. Di verse 14 ken 15. Ni Ofra ket may nga ladawan iti may nga nayaw-awan nga tao nga nakasarak kadag iti banbanag iti Dios ngem saan nga pulos nga namati wenno imbawat dagiti banbanag maipanggep iti Dios ket nagsubli iti panagbiag na iti basol. Nagsubli suna kadagiti kabagyan na iti pamilya na ket iti agbalin nga lapad kadagiti adaduma tapno awaten da iti Dios. Nagsubli suna iti dati nga relihiyon na makita tayo nga kalpasan nga nangegan na ken nakita na naranasan na iti sasao iti Apo. Na napadasan na nagdaydayaw ken inayat isuna iti Dios nagsubli kakabsat iti dayati nga kadaywan nga aramiden na nga nag-worship iti Diyosen nagsubli isuna iti lubong nga pagbibiyagan na mabalin nga saan nga nagbalin nga naragsak ni Orpa iti Israel iti puso na kay kayat na iti wagas iti panagbiag na iti Moab
ni Orpa kakabsat ket ladawan iti maysa nga tao nga aging kukuna iti pamati na iti Dios. Tinalikodan na iti lawag ket saan na nga pulos nga kayaten nga manggagan iti anyaman pay maipapan iti Dios. Nakakalungkot. Anya ti masakbayan iti kastoy nga tao. Kuna na di Psalm chapter 9 verse 17, patay iti tungpal iti aming nga managdakdakes kastamot dagiti saan nga umawat iti Dios. Kabsat, saan mo nga pagitelikodan iti Dios? Isu na laeng iti mabalin tayo nga pangnamnamaan. Wenno isu laeng iti namnama tayo kakabsat. Ni Jesus kuna na ken kuana, siak iti dalan ken iti pudno ket iti biag awan umay ken amak no di magna kanya. John chapter 14 verse 6. Anya pa iti makita tayo kakabsat. May isa nga balo iti lugar iti panagdesisyon. Ni Ruth ket ladawan iti may isa nga managbasol nga nasarakan na maipapan iti Dios ket naaddan isuna iti pamati. Nagbalin nga paset iti pamilya iti Dios ket naaddaan iti commitment nga sumurot iti Dios iti agnanayon. Iti verse 16, ingkeddeng ni Ruth iti sumurot. Numan pay awan iti mabalin nga ipaay ken kuanin ni Naomi ni katugangan na. Ingkeddeng na iti sumurot ken kuana. Impakita na ditoy nga adda tinagtigna iti puso ni Ruth. May isa nga pakakitaan nga iti Dios mabalin na iti agtibag. Agtignay kadagiti puspuso tayo, uray managbasol tayo ken anyaman pay dagiti aramiden tayo nga basol. Anya kakabsat dagiti banag nga ingkeddig mo para iti Dios. Ni Ruth ingkedding na babaen iti pamati na inawat na iti baro nga pamilya na ken baro nga apo babaen iti pamati inawat na. Iti baro nga biag agsipud ta in-exercise na iti pamati na, impakita na iti pamati na. Kabsat awan iti imposible iti Dios. Nabalbaliwan amin gapo iti Kalbaryo. Gapo ti inaramid ni Apo Jesus iti cross iti Kalbaryo. Ni saritaan na iti may kadua Korinto kapitulo 5 bersikulo 17. Gapo na no iti maysa adda king Kristo isu ti baro a parsua dagiti banagadaan na palabasdan adtoy nagbalinda a baro. Jerome chapter 6 verse 6, nga ammo tayo at idaan a kinatao tayo na ilansa iti cross. Naikanunong ken kuana tapno mapukaw iti bagi iti basol tapno di tayo patagabon iti basol. Barbaro tayon. Nawayawayaan tayon ken Kristo ay ating nga kamsat. Ni Ruth nagkeddeng naging gana iti panungpalan. Iti verse 17, sa dinuman apakatayam kuna na matayak to. Ket sadyay may tabunak to. Ni Hiuba aramidin na kumakasta kanya ken ad-addapay iti uray anya nilaeng patay iti mangigsina kadata. Nagramid kakabsat ni Ruth iti total commitment aging gana iti papatay na. Impaay na aming nga tiyempo kanito na nabatbating aldaw na iti panagbiag na makipag na iti Dios para ken kuana awan iti rason nga agsublipay isuna iti dati nga aramid na wenno iti dati nga panagbiag na amuna no sublianan na iti papatay panakaabak kinasipnget ken peggad kabsat iti pudpudno nga namati iti Dios addaan di kung kuna tayo nga totally commitment. In Matthew chapter 6, 16 verse 24, idin kinuna ni Jesus kadagiti adalan na, no sinuman at nga tao, iti mayat nga umay sumurot kanya, paglikodan na, iti bagina kat alayan iti cross, ket surutan na. Luke chapter 14 verse 33, no kasta nga rod, uray siya, sino kada kayo, adi na paglikodan dagiti iso, amin ako kwa na, saan makapagbalin nga adalak. Kabsat, kukuha ka din ni Jesus, iti amin ken ka. Iti amin mo. Day tabagim. Pag-aari ba ng Panginoon yan? Siya sino kadagito'y kakabsat? Nga talo nga balo, iti kasayaatan. Ken mga parangarang iti agda mga biag mo iti daytoy. Ayatek nga ina, nga dumdum iti daytoy. Ni Noemi, ni Ruth, win Orpa. Kasla ka kadi ni Noemi. Ngam amum iti Dios nga masapul mo iti agsubli iti lugar iti bendisyon nga iti lugar iti bendisyon.
Mabalin nga kasla kalakin ni Orfa. Nakitam dagiti banbanag, napadasam. Dagiti banbanag maipapan iti Dios. Ket pinilim iti saan nga sumurot ken kuana. Ket pinilim iti pagayatam. Ngem iti pagayatan iti Dios. Wenno si kani Ruth. Ingkedeng mo iti sumurot iti Dios. Uray anyaman pa iti mapasama. Aging ganang umay na kaalaan. Siya sino ka? Kadagitoy nga babae ay atat nga nananay, asawa, ading. Yeah. Siya sino ka kadagitoy nga talo? Numaysa ka nga naisalakan, ket imadayo ka kabsat iti Dios. Awisin ka nga agsubli ka iti Apo. No napukaw ka, panpanunutom iti biyag mong addaan iti pamati. Awisin ka nga awatem ni Jesus iti daytoy nga gundaway. Kung agarot awan ti kaasping na ayatik nga kabsat. Iti ragsak, iti rag-o nga mapadpadasan tayo, iti panagserbi, iti Apo. Numaysa ka nga naisalakan, secured kan settled, awisin ka nga daydayawom iti Dios iti daytoy nga aldaw. Ket agyaman ka iti nawadwad nga parabor ken bendisyon na. Politik ka kabsat. Awan iti kaasping na. Awan ti mabalin tayo nga ibayad. Iti rag-o, iti ragsag kakabsat nga adda kada tayo. Intuno agserbi tayo iti Apo. Intuno makipagna tayo iti Apo. When adu dagiti manggagan tayo, nagreklamo nga nagrigat iti panagbiag. Hantay nga amuti mapasamak tayo. Kung ano James nga binasa tayo, iti kalman kakabsat. Hantay amo iti mapasamak iti nubigat. Hantay nga amo iti biag tayo iti nubigat. Kasaya laatan laon ay kakabsat. Nga itaklin tayo iti biag. Itdin tayo iti biag tayo iti Apo. Ipaay tayo. Iti panagbiag tayo. Iti anyaman nga aramidin tayo. Iti Apo. Ayatek nga kakabsat. Awan ti mapukaw ka na tayo. Intuno insaad tayo. Iti biag tayo kini Kristo. Intuno nakipagna tayo. Iti kini Kristo. So nagpinta siguro nga uri pa dagiti inna kakabsat nga amok nga narigat iti pasityo iti pagtaengan niyo. Awisin kayo kakabsat nga isali man ni Apo Jesus. Dita pa nagbiagyo no awan pa iti Dios nga agtataeng ken ka wen amok nga narigat iti kasasaad diyo. Akas maysa nga ina. Kas kanyak ko makakabsat hanlang nga ina ti pasit ko tatangkin ina aktat agdama nga magyaman ang iti Apo. Nga nadumteng digiti panubok iti biag dumteng iti kasapulan wenno nyaman pay adda iti Dios nga babaling ko nga pagsanggiran. Ket kahit kayong awisin kakabsat iti daytoy nga gundaway. Nga itdin nyo dayta biagyo kini Apo Jesus. Kasayaatan, kapintasan, dumteng man iti panubok, dumteng man iti problema iti panagbiag tayo. Adda iti mabalin tayo nga pagipulungan. Adda iti mabalin tayo kakabsat nga pagsanggiran. Adda iti mabalin nga mga rakop ken kaya ti nga kakabsat. Amok na kayo ngayon na madagdagsinan kayo. Adu iti pakasatnan nyo, adu dagiti pakadagsinan nyo, ngem sapay kuma, pilyen nyo, kas iti kababalin ni Ruth kabsat, nga dan iti totally commitment, iti Apo. Well, iti dati nga gundaway. Dawatik man nga agtamad tayo kata, agkararag tayo. Apo kas inadadal mi maipapan, kini Noemi, ni Orfa, kini Ruth. Nakita mi Apo Dios iti na espirituan nga biag mi iti daytoy nga kanito. Apo no addaman iti kaslaki ni Noemi iti daytoy nga kanito. Adda nga naglamiis iti pamati na. Adda nga imadayo ken ka. Apo sagidon daytoy nga kabsat isublim iti kinabara iti pamati na. Kastamot Apo nga ipaayam iti rag-o iti panagserbi na. Anyaman Apo dagiti rason nga limamiis ikatem amin dagitoy nga makita na iti dalan nang agsubliken ka Apo Dios. Iti man Apo iti panangsagid iti Espiritu Santom ken kuana iti daytoy nga kanito. Tignayom daytoy nga kabsat ket ma-restore iti ayat pamati ken panagserbi na ken ka. Makipagragsakak ka dagiti kakabsat nga addang napinget iti daytoy nga gundaway iti pamati da ken ayat da. Iti tiyempo, dagiti namati, nga safe and secure da, Apo iti relasyon da ken ka. Putol-tuloy ko, itden ka dagiti imam dagiti nga kakabsat. Agyaman ak Apo taadda kang kanayon, nga mga aywan ka da kami. Agyaman ak Apo Dios,
Kadagiti balay ging ipapay mo titong galmay sa kada kami. Agyaman kami apo ti opportunity nga ma-enjoy me. Iti panagserbi ken ka. Agyaman kami kadagiti adu nga parabor ken bendisyon. Agyaman kami apo taadda ka nga kanayon nga mangpagpabilig kada kami. Wala po dawatek man. Dawatek man nga sikaw apo iti kanayon nga mamagbalay gi kadagitoy. Nga kakabsat kang runaan na dagiti ayatin mi nga inna. Dagiti nananay apo. Adaman dagiti sang sangwanda nga parikot iti dayti nga kanito. Apo umay ka nga sumbat iti kararagda. Awan iti anyaman nga banag nga mabalin nga mangyadayo kada kami ken ka. Agsipot ta si ka apo. Di akin igam iti biyag mi. Bendisyonan dagito nga inna apo. Amom iti pagdaldalanan da. Amom iti dagsen ti barukong da iti dayti nga gundaway. Amom di sagsagabahin da iti dayti nga tiyempo apo. It deman ti bang arka dakwada, it deman ti panakawaya-waya, manipod ka dagita apo nga dadagsen iti barukong da iti dayti nga gundawaya. Wala po Diyos, aywanan na kami, iti dayti nga agpalam. Tulungan na kami, nga agbaling nga silaw, kinasin iti aglawlaw mi, kat anyaman nga aramiden mi, iti dayti nga aldaw, sika apo ti may daydayaw, sika iti may tantanok. Agyaman kami apo Diyos, iti adu nga parabor mo. Itde ka dagiti imam, dagito nga nanay, lolola, asawa mi nga babae o apo. Kasi kati mga iwan ka dakwada apo, pabilgam iti pamati da. Agyaman kami, adong sakripisyo da apo Diyos. Di duma apo Diyos, malipatan da iti magbagita, malipatan da apo dagiti personal nga pagayatan da, maitidalan dagiti kayat dagiti anak da. Lord, agyaman kami iti sakripisyo dagiti naganak mi, O Lord God. Nga uri man pa'y apo, aday ti rikrik na inda apo. Aday ti sagsagabain da. Napasapulat na nga tumakder da. Tapno ti kasta maitid. Ti kasapulan iti pamilyada. Bendisyonam iti tunggal inna nga dumdumgig iti dahi nga gundaway apo. Itdem iti pigsa, O Lord God. Nga sumango kin sumarangat. Dagitoy nga pakadagsanan da iti biyag. Agyaman kami apo Diyos. Iday dayaw da ka apo. Itantan da ka. Bendisyonam dagiti nga aldaw mi. Kang runaan ti amin nga bendisyonam. Dagiti na nanay apo nga dumdum nga iti dahi nga aldaw. Madaydayaw ka apo Diyos. Itantan da ka. Itinaga ni Jesus. Amen. Thank you Lord. Thank you Jesus. Ibiyag kito'y lubong, awan ti maay na, no ni Kristo Jesus awan ken ka. At daan ka man, adu nga tinabak na, dumtay do ti tiyempo, nga mapukaw na. O Jesus, agyaman na, tuy matak na lugtan, napatek na darang, mas basot ko na ugasan. Puso ken panunod, inka dinagusan, pinaliwang ti banbanag, iti na inbangitan. Alawan, nagyaman tayo kakabsat iti dahi nga kanta. Ayan. Ang kung malatdan nga agtidtid itilwak kakabsat. Nga makalagip, dagiti sakripisyo, dagiti innatayo. Well, haman nga mothers di data, in recognition, iti ikinaimbag ikinamatulik na naimbag agsapayo amin. Ayatin mi nga inna. Good morning kada kayo amin nga dumdumig iti daytoy ko kadagiti sa subsiba iti radyo dayti nga gundaway kakabsat. Good morning mat iti kakabsat nga daytoy live streaming iti dayti nga gundaway ni Vivian Benevente. Padaydayaw iti apo iti dayti nga bigat napnon iti namnama. God bless everyone. Mary Joy Balawa, good morning pastor and everyone. God bless. Kini Sister nga Tricidita Alejo, have a blessed day. Good morning po. Lenny Gieb, good morning, Pastor. Thank you, Lord. God bless po in your family. Sir Lea Cabanyero, blessed morning, Pastor Lawrence and family. Maribig Tayaban, good morning po, Pastor. At sa ating lahat na viewers, ni Auntie Lina Valentin ko na good morning, God bless, Pastor. Naggasat, ngagsapang, Pastor, kani amin nga listener and viewers.
Sir Mila Cabanyero, good morning ka na kayo amin dito Tagulak, kini Mga Teresita Malaguyo, blessed morning po Pastor Lawrence and family, at sa lahat na patuloy nakikinig sa broadcast na ito. Salamat sa Diyos sa buhay niyo Pastor Lawrence. Marami kaming natutunan sa message niyo. Madaydayaw iti Apo Ma'am Teresita. Ori pay kini Sister nga Jennifer Caro. Blessed morning Pastor and all listeners in Christ. Mila Razos kuna na. Blessed morning, Pastor and family. Jovelyn Velasco Agustin. Good morning po, Pastor Lawrence, and have a blessed day. Sister Jinky Rakal. Nagasat kinabaliging agsapang Pastor and family. Madaydayaw iti Apo. Hallelujah. Ma'am Robelinda Arok Agustin. Blessed good morning, Pastor and family. Kuna na God bless. Kini Ma'am Shirley nga dumo na imbag agsapa tayo amin, Pastor. Kina aming nga listener. Madaydayaw iti Apo. Apo nga man nakabalin. Kuna na kini Pastor nga Marina nga Regino. No maawanan tayo iti inamnama adda iti Dios kunana. Amen. Filinor Kagumbay, good morning Pastor. Sister nga Angie Aquino, God bless everyone. Rico Aguilar Pagaduan. Amen Lord, good morning Pastor. Kunin kumpadre nga Alexander nga Ritwa, praise God, hallelujah. Chodi Alcazaren kunana, good morning lang sa asawa ko na si Imari Bisana Alakzaren po. Kuna na ni brother nga Theode. Yunaida Laitan, amen. Mitch Balinbin, amen. Praise the Lord. Sir Leia Cabanyero, amen. Ami Villanueva, blessed morning Pastor. Kinitita Arlinga Pascual, good morning Sister nga Maluna Pila, good morning po Ma'am Robelinda Arok Agustin, Mary Joyce Astrero Balawag, amen. Glory to God, thank you Pastor. S. Balin, good morning Tita Arlene, yes, amen. Kuna na Tita Arlene Pascual. Pastora Mercedita Magno, amin madaydayaw iti Apo, God bless you po Pastor and family. Ni Sister ko nga Josephine Salazar Uton, good morning. Kini Sister Linang Esteban, good morning. Dory Pascual, good morning. Jocelyn Asherda, Sister Leia Cabanyero, Ma'am Robelinda Arok Agustin, kini Sister ko nga Shirley Salazar Blanco, Rizalina, La Madrid, Minda Karatibo, Rizalinda La Madrid, Lina Esteban, Ma'am Delia Arok Agustin, Jeremias Miguel, Felican Las, Emmalyn Kabigat, Catherine Kinsay, good morning kada kayo amin. Siyempre ka, pangpangrurang nga kablawan. Itayatek nga ina, yan ni mami nga Esperanza Salazar, good morning kada kayo amin. Tita Rizal, kaya aming agdingdingag nga ina. Iti dati nga kundawa. Good morning kada kayo. Tika na kayong kikabsat yung manti Apo. Lawrence Salazar na yung bangal daw iti Webes. Tiyak sa palat ng tinamnama, ang tatangagan inanama, kagiti sa iti Apo, undasin nga balunin tiyak balen. Nangyigan tayo ti programa, ti agsapa anapnuan tinamnama. Lunes, ingat Biyernes, dito'y 11:43 DZMR. No addaman ti kayat yung ay pakararag, ag-text kayo dito'y 0917